Gdje ste vi ljudi? Dobrodošli na moj novi video. Prije nego što pogledate video, da vam kažem, većina ljudi koji me gleda nisu subscribe-ovani. Znači ljudi, subscribe-ajte se. Morate to brzo, hajmo, a ko to ne uradi? Hajde sad svi. Pa gdje si ti, Ervine, šta ima? Hajmo igrat nogometa, sine. Daj, pusti me. Pa hajmo igrat, sine. Spreman sam, da idemo igrat, hajde. Ne pusti, imam ja svojih problema. Pa šta je bilo, mogu li ti ja kako pomoći? Ja sam tvoj kolega, mogu ti pomoći. Znaš da sam dobio 1. Sada će me čači. To ništa, ja dobio 2, pa kako da ti pomognem? No ne znam. Imam ja rođa plan. Kakav plan? Nazvat ću tvog učitelja i predstaviti se da sam tvoj otac i ponuditi mu 100 eura da ti dadne 2. Halo, ja sam otac od Ervina. Što vi njega učite? Halo? Da. Ovdje je učitelj Ervina. Ja ću vam dati 100 eura da mu prepravite jedincu u 2. Dobro, može. Biće to prepravljeno sve. Ćao. Hajde, ćao. Uspio mi je plan. Sine. Sine, zaradi 100 eura ništa lakše. A nisam se ni pomakao. Hvala, kolega! Nema za fala ništa, hajde ti mene sad vodi na sladoled. Ajma, ti ćeš platiti.